Hai, ripengrang, na·sim sakantikon rimchaksoa da·alni gitalgipa video-na, 15 ja 3 2023 tarikni gitalgipa video-na. Indakemina na·simangna ku·ranggri video-ko tariatengachim, mainanoba an·chingna nigiparangba komia aro subscriber-rang dongjani giminba tarirorona aratamo, indimangba na·simangni da·o salanti 100, 100 gape gape bate bate niani gimin anga namen kusi ong·a. Na·simang sakan support ka·angbo aro subscribe ka·angkubo, na·simangna anga namgipa success ong·gipa number-rangko tarie on·na gita joton ka·gen ripengrang. Indakemina da·ode an·ching petpet amaigija mejalni ba 14 tarikni result-ko nirangchengskana. Ian mejalni result 47 aro 96 mo, indakemina. Da·ode angni na·simangna anga mai maiko on·ata, na·simang video-rangko nigiparangde ma·sia, na·simangan ma·sia mo, indakemina anga on·tisa mesokatna gita badia success ong·a ong·ja na·simangna mesokatgen da·o ripengrang ne. Na·simangna anga iano indake on·atachimo, 3 house aro 0 house-ko na·simangna on·atachim. Indakemina ending-de 4 aro 7-ko na·simangna on·ata, uako kal·na gitasa. Iako anga 4 aro 7-ko namen ending-nasa man·ani gimin na·simangna important ending. Iako kal·na nanggipa ine na·simangna anga ikoba tarie mesokatamo, indimangba maiko dakkugen. Ending-san success ong·a ine agana gita man·aigenok, indiba crossing line tarie kal·giparangde bang·batan man·rika, angna Facebook-rangoba angna mesokatpilengamo. 4 aro 7-ko tarie kal·giparangde direct success-on man·a, ending kal·giparang ending-oba man·rikenggen, anga ka·donga, na·simangna congratulation ripengrang. Indakemina da·ode da·alni house aro ending-rangko niangna skang, na·simangko anga mol·moltaina ska, na·simang subscribe ka·pabo, na·simangni ripengrangna share ka·atbo, aro na·simang like ka·na gita gualpanabemo. Indaken salanti angna support ka·bo, anga 100 bate na·simangni nianirangna anga namen kusi ong·a, aro salsa batbat, salsa batbat angna na·simang dakchakenga, angko support ka·enga, iarangna na·simangko mitela. Aro na·simang support ka·angkubo, anga na·simangko mitelna aro gualjawa aro nambate number-rangko tarie on·na gita na·simangna joton ka·gen ripengrang. Hai da·ode, da·alni house aro ending-rangko niangskainaha. Da·alna man·gimin house-de 8 aro 4-ko anga man·aha. Indakenba anga ikode pangnan na·songna anga house-kode anga value grisa tarirongamo. Mainanoba fix ka·e mingna anga na·simangna on·atenga value gri. Basakode value-ko kal·aia, uno kal·ode kal·a maiko dakkugenmo. Ba·nino value-ko anga na·simangna on·batode number bang·e ong·katgen. Unode complain na·songba kal·na man·dikgenmo. Uni gimin anga house-kode anga value gri on·enga, indiba ending-kode na·simangna anga value baksa on·enga, ukode na·simang kal·na gita number bang·e ong·katjani gimin kal·na gita namaiamo. Ending-ko na·simangna on·atenga. Ending-ara 0 aro 1-ko anga na·simangna man·aha. Iako anga value baksa on·atenga. Indiba kal·chongmotna nanggipade 0 aro 1-kosan ending kal·giparang na·simang kal·aibo, house kal·giparangara 8 aro 4-ko kal·bo. Indakenba ending rarako kal·aigiparangde 0 aro 1-ko kal·aibo. Ia 5 aro 6-kode anga crossing tarie kal·kansa anga na·simangna on·atenga ripengrang ne. Na·simang uko crossing ong·emana kal·na gita man·gen. Anga da·alde na·simangna hit ka·na gita on·atjawa, indimangba gimikkon anga normal on·atagen. Na·simangko badiako kal·na ska, na·simangni target-rang baksa meli ong·ode kal·aibo. Na·simangni target-rang baksa melijaode kal·na gita nangjawa. Na·simangni kusi, na·simangni skamo, indimang iko gimikko na·simangna tarikopi on·atagen. Unoniko na·simang badiako nampaten nika, na·simang an·tangtangni miksongako hit ka·e nina gita man·aigen. Da·ode anga joljol na·simangna mesokatenga. Ianiko anga tariatagen, gipin number-ko ra·napija. Ia crossing line-ko anga tariatagen ne ripengrang. 8 house-niko anga tariatenga, 80, 81, 84, 85, 86, indakenba 4 house-nikora 40, 41, 44, 45, 46, 48. Iako na·simang tariatenga, na·simang iako namnika ong·ode bako na·simang hit ka·na ska, na·simang hit ka·na gita man·gen, ba na·songni normal-o kal·na ska ong·ode, normal-oba kal·na gita man·aigen ripengrang. Indakenba iarangsan na·simangna kal·na anga tariatenga. Na·simang iako kal·e nibo, first round-o nagipajagenchim ong·ode, second round-ona kingkingba chance ra·e nikobo ripengrang ne, na·simangna iako anga on·atenga. Iarangsan da·alna ra·bagimin video-de, na·simang sakantini chakchike nianina mitelma sakantinan, bye bye aro sakantinan, good luck.